Tamenglong khou kha. Khoisumei tuang kha nimei tuang function khou sei. Na dui khou tuna nunc rui na gaymei tuang the, talianmei tuang the. Hello. Now we will have the opening of the event by the chief guest. Sa tan khai mi lo mai de. And then closing prayer. DC rui na, Khoisumei khou zauc bam tuang the khou. Tamlou ka tuang the tau hei. Sum nimei khou rui bam the hei. Group group bammei kha ran ni the, group group bammei ha. Kha ran ni the, para di tuang khou.